美國針對著中國影音平台國際版的 TikTok，講𪜶若毋賣掉共中國切二字，就愛予封禁的這个法案。美國聯邦上訴法院佇咧初六是判決這个法案無違憲，所以後個月 TikTok 若是無賣出去，就愛予人落架。美國上訴法院在法官組成的小組攏裁定駁回 TikTok 無賣出禁法案違憲的論點。𪜶佇判決書當中表示，美國政府提供有力證據證明這法律是為保護國家安全制定的。TikTok 無正面否認，嘛佇中國政府指示之下操控內容的指控，也閣法官指出，這个法律無違反美國憲法第一修正案對言論自由的保護。 TikTok and ByteDance are expected to appeal this case to the Supreme Court, but we don't know if the Supreme Court is going to take up the case. President-elect Donald Trump, who in the past tried to ban TikTok, has also come out and said that now he's against a TikTok ban and he's going to try to save the app. TikTok 了後也發聲明，閣表示，向望這個法院會維持悠久歷史，保障美國人的言論自由。這項禁 TikTok 的法案規定，若母公司中國企業字節跳動，若無佇明年1月19進前賣出去，會封殺這个熱門的影音應用程式。新禁令佇準總統川普就職進前一工生效，毋過伊的反對予禁令執行複雜化，也無清楚上針了是毋是執行這項禁令。另外，TikTok 閣加入羅馬尼亞總統大選前期，歐盟執委會初五號令要求 TikTok 保存所有牽涉選舉的數據，方便之後進一步調查。 TikTok has the obligation to provide to the Commission all this information within 24 hours. Why is this such a short deadline? Precisely because TikTok needs to step up resources to counter information operations ahead of the election weekend coming up. 羅馬尼亞進前舉行第一輪總統大選，極右翼候選人喬吉斯夫意外進入決選。伊佇場前後靠 TikTok 的影片宣導，得著真濟少年人佮海外僑民的選票，予 TikTok 的角色受質疑。歐盟根據數位服務法要求 TikTok 保存為今年11月24到明年3月底的數據，期間也包含準備舉行的德國大選。公視新聞鄧偉仁編譯。